honorable MDC no belekan hambai chini rok famous fan bagai tai pulano chini jotto chini media rang no tai chini nai mathang bahani no pulani se paithak jar logri tamai belekan hambai tai especially chini youth Tripura federation ni chini ramchandra Tripura mo thani chini TWM ni jotto leaders no khoroksa belekan hambai mario tangke borong chai to mumbai tini chang ramchandra gata tini kotor tini kaisa rally chang delhi o thana ni khorang no chang kaplai khaine bagai chini kami kama amsa thangai chang chin lukurang no chang khorang imanka tangke abo bebag no chini jotto sikla chalai ni chini boma bodol chini TWM ni leaders songni te chini okra chakran jotto leaders songni tini kolam tei bai tini program success sangka an bagai bebag no jotto no bela bela hambai hagen chang khan chaklai chang khabak se patla se yak basale chang basa abolai ne hagen chang bubakaran imang no muk chang grade tibul sanna basa abolai ne chidra no hambai ulana chini kokku mathule bela kana hambai nor tini chuna jarati khai om haike chini kokku mano kuno kana bagai jeng saimano chini bubakaran ni naikol phangbai chin baskango delhi thangai gerda Tripura khorang kaplai khaina bagai chini jotto Tripura sarok jeng tiarang laijak taing ge jeng joton saimano omon chini paithang joba omon chini paithang ni lama te chini thang chini yogna lama omon bisitei chini bubakra tini chai ne khlai one subi chini lukorang bagi bos hamklai tongo jeng kaisa no chini naharmong chini gerda Tripura bisitei chini o hanu yognani omon bagi tini beskango delhi thangai jotto Tripura sarok khorang kaplai khlai gerda Tripura khorang no disang bagai sengtiang laijak awan bagi jeng jotto lukurang no nok burung baso thangmai rok nok tongtipa surina tei baso thangman ro logirina tei oma haklai jeng jotto thanchaklai khabak saklai jeng basango chini bubakran chobana kuklai khan bagai sengtiang do dino thangjangai dilu baskango date fix klai jeng announce klai nai chini leaders of press klai nai tai awan sikang jotto tiarna bagai jeng jotto nok burung jeng khorang nan bagai jeng mo bike le tin biang te guri jak nai ini ramchandra constituency bisingo jotto amsaya jeng tini rally prai koi so bike rong target khaino rally khai tong tini bo sen ko tini 2000 rok ni chin target gai ko trik sokalai tongo khaklai te bangnai tini jodino wati rok wai kha bike rally khesa ni khem thagi der jak nai mo bike rally no wati pamtei jeng obor naya chini pai thago mano chini choba hini cheng okhlai jak jeng bus nga aku ka ting aku khano ting te usruya anuga wati pamte cheng tini bono punung jagya sing wati phano pamte phano sing tini tini rally no cheng success khai